Meje kaunti ya Nyamira ni gabantaba kibarokane wesokia aso kuliki munaba kichukurekera kelien tunde ya kabere guchikore stalkisara mu mutinye kabere ni gobona abantu basemi ukubata chikurekera kelie kyumbike andrete kwenda gwikachinka na kubalikia abantu robochirwa senchira yobikirano Ekero amatuko atano atigaire elinde ekiombe kya IEBC gesieke entunda ya kabere yokwelikia gochugwaka ekura abantu abakebelikirie imeye county ya Nyamira abantu chiribu isano na ibere chimia isano nemerongene na babere na bubuo kaba esokirie kwelikia okubwate ekura naliora chiko choro morayo obubono nabwo tokona gosemina intu abantu nabandi Steve nabato semiri bagototenga ngakibono mubaroro mokeiga sana twagokire sana unabaikira Nyamira koranga abantu ba minto inkyo bakongo muto ikubwatera chikura umata karo bwate kura yao inere go chikogota mininga ngakyoko chora omorai abamenyi ba Nyamira mbateba obutindu amona barayi gotaikera ni chira negati amangana agarire bataigwe sokia bona basaba kure mioyo mbali konyara ko irana gochese getuo bache kobwate chikura kyara batangana ki ichibu tobwate chikura ntobwata ogimambuli go change abasaba kerokende nabo bagukungaina anda kumbe mpaka likobwata kulechi bana batebyo murayo ndenga naibweka mono ingenga tosere bone ngendo kitu kyabachandire mbabwatera agite basa embara abande sasingina torateba aba gosibe kenywa kidogo abatayigo ikaso kubwata chikura mbasemia abamenyi ba Nyamira babwate kura ase obonge elinde bachore abarayi bararete amagenderero ime county ya Nyamira ndocha matuka erire nande ndocha nabota mentu amatuko igatwa yereto bwate ekura nere nkuba yao abanse abase barabwo abate bawate chikura so bonge nense nale korwa baseme wana saba sae bali batara bwate ekura egera to choro murai ulito totatageti tomorusio ulito tagete tomobeka togambe Ginko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira Literiane Job Maangi.